Ektiyari. One ze hono ekkán sailé di faribá. Otóba onorá hána do, otóba hoór do, otóba gulam azad goró, hono osubida nái. Tin yar moiddé hono ekkán zodi no faillé, ajiz ói gele goi, tinnúa ruza rakíba. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sár, taim masalar hulasa óiye dé. Uggúa maincé ar uggúa maincóre sóon hábaiyé dé Kuran Córif dóri. Kuran Córif dóri sóon hábaiyé dé, tui folana Allah zodi no matibo buli na sóon háiyore Kuran Córif dóri biccác dé. Toi ehón íba sóon háiye, sóon háonor baade, kissú din baade abar no matito hoiyé dé manúic ókkole maitte. Toi ehón sóonor kafara ki diya foribó, ar íba hono kafara zar uore wajib óiye, íba no diyóre ar zone dile faribó né? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yíanor máze, awalan, añárattú hodin ciz buzá foribó dé. Sóon hoón, cófot hoón, kosom hoón, ín añí alfazoré falda falda hoóidde kiyólla, ek ek decór maincór ek ek báca. Bekkúne buzá fán gorí ótolla falda falda hoóidde. Ekzone arekzonoré sóon diyé, Kuran Córif dóri sóon hái, biccác dé, en hoiyóre, Kuran Córif dóri sóon hoón yían córiyotor máze gaire mocru. Córiyotor máze sóon zibá asé, holof, cófot, íba mocru dé, wallahi, billahi, tallahi, tinnúa alfaz. Wallahi, billahi, tallahi. Tinnúa alfaz, sóon dé asé mocru córiyotor máze. Yáttu tin, tor bou tin talak di hoó sai, Kuran Córif dóri hoó sai, fosim mikká hoó sai, Kaba Córif dé asé muúntu di hoó sai, ín sóon no ze, endilla gorí sóon no hába. Añára zodi musolman óiyi dé óile, mumin óiyi dé óile, añárattún Kuran hádise zendilla hoiyé endilla gorí sola foribó. Córa córiyotor hélaf añárattú amol no gorá foribó. Toi tuñí Kuran Córif dóri kiyólla sóon hábaila? Há, albatta honikka zodi endilla jehalatan masala no zaniyóre zodi endilla sóon háiye dé óile, la bas, kintu íbattún zodi sóon báinge dé óile, yáni ze ekkán cófot háiye yían zodi báñgi felaiyé dé óile, e surotor máze íbattún sóonor kafara diya foribó. Sóonor kafarar mutaalleka Allah subhanahu wa taala Kuran Córif máze formaiye, فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام، ذلك كفارة أيمانكم. Ayat wadeh, foriskar. Sóonor kafara óilde 10 miskinore alok alok. Uggúa miskinore di félai no óibo. 10 miskinore alok alok hána diya foribó. Dormiyani hásiyoti. إطعام عشرة مساكين hoódde. Uggúa miskinor hána 1.5 kiló soil. Fukaha keramore hoódde, 1.5 kiló soil dile uggúa miskinor hána dito hoiyé dé adá ói zaibó goi. Yáni 10 miskinore 1.5 kiló soil óile 15 kiló, atha óile 15 kiló, ze decór máze ziín há, India, Pakistan wagaira ruthi há, ítarare atha diba. Añárar decór máze maincé bát há, soil diba ítarare, ze decór ziín há ari. 10 miskinore alok alok gorí ezzonor fisé 1.5 kiló, 1.5 kiló soil otóba atha, sóonor kafara. Yían zodi sombob no óile, 10 miskinore alok báfe hoór diya foribó. Yíano no óile, gulam tulam azad gorí diya foribó. Gulam tulam azad hoódin to, ehón añárar decór máze nai yó. Faiba hoçé, ín age accíl dé. Ei tiní yían, yían ektiyari. One ze hono ekkán sailé di faribá. Otóba onorá hána do, otóba hoór do, otóba gulam azad goró, hono osubida nai. Tiní yar moiddé hono ekkán zodi no faillé, ajiz ói gele goi, tinnúa ruza rakíba. Tinnúa ruza rakíba. فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Tinnúa ruza rakíba. Ín óilde ki sóonor kafara. Toi hísafe ze manúic iye Kuran Córif de sóon hái biccác di abar maitte, no matito hoói de tar loi. Ei hísafe sónor kaffara ada goille ói zaibo goi. Kiyal goijjó né hotá? Báiye, arekkán ciz buzíte sádde yían mazé, hóde zattún sónor kaffara diya forer, íba no di ar ekzonor di faribó né? Toi yiántun ekkán mosala añáráttu buzá foribó de, íba di kiyá no faredde? Ze manúiccár uore kaffara diya forer sónor, íba no ká faredde, ki mori giyé de né, ki íba buró ói giyé de né, íba keén óiye de, íbattú thiañ foicá nái de né, yián zuruf saá foribó. Zodi zuruf córi zodi ódde óile, e surotor mazé udda zuruf yián hól ói zonor ehtemal asé. Uggwá manúic biyaram óiye, gom ói zonor ehtemal asé. Ehón thiañ foicá nái, sámne to thiañ ónor ehtemal asé. Yián min janibillah subhanahu wa ta'ala. Yián añárar hátor mazé no. Allah maincóre ek thaimot thiañ de, ar somot no de. Toi íba sónor kaffara ín adai gorí kiyá no faredde yián saá foribó. Ze há mori tori giyé de óile, ze tará waris dar asé, ítarar torfóttu honó ekkán ín adai gorí félaibo. 10 miskinore hána dibo, otoba hóot dibo, otoba tinda ruza rakíbo, honó osubida nái. Zodi mori giyé de óile. Yáni ze sababe di no fare kaffara, aijja hailla no foru, engottí mori giyé goi. Te oli ulamar zetará asé, tará ín adai gorí faribo, honó osubida nái. Kintu íba zodi ehón duniyait bahál asé de óile, yáto biyaram óiye, otoba thiañ foicá nái. Yián ín rafa ói zonor ehtemal asé, ín hótom ói zonor ehtemal asé, ba nizor zar uore de asé, kaffara wajib óiye, íba dibo de no, ar zone kiyólla dibo? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Zar wizir tattún, zar fúza tattún, ar zone kiyólla ar zonor fúza adai goríbo? Ar zonor uore elzam no, íbar uore elzam ói de no. Etolla bála maincór sifot óilde ki, nozor goron, holof gon, ín adai gorí de tará óilde ki bála manúic. Alladina, ki, yufuna bin nazar, afwan, yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mane ki nozor otoba són bekkín ek. Eddilla masala ín. Manúic gorí baade són hái baade ín ódode adai gorí dóro. Bála hamor mazé, yu taatillah. Zodi maasiyotor mazé zodi honikka manúic goijjé otoba són háiye, ín fura gorón zoruri no. Yián manúic báñgi félai sónor kaffara dibo. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.